Хьэдис дерсхэмкӏэ жумартагъым, хьэлэлагъым теухуауэ къэкӏуа аятхэр, хьэдисхэр, Нэуэуи зэхуихьэсахэр. Ахэр зэфӏэкӏа Тхьэм жиӏэмэ иджы хьэлэлагъым утепсэлъыхьмэ, сыт адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу узытепсэлъыхь хъуну? Хьэрэмагъ е нэпсеягъ. Мис а нэпсейуэ, цӏыху быдэу, къузгъуну, мылъкум щысхьу, мис ауэдэу къузауэ щытыныр Алыхьым фӏэфӏкъым, Пейгъэмбарми саллаллаху алейхи вассалам фӏэфӏкъым. Мис абы теухуауэ жерикӏи щхьэхуэу псалъащхьэ къызэӏуех Ан-Нэуэуи рахьимэхуллахь. Бухълымрэ шухьымрэ. Хьэрыпыбзэкӏэ нэпсейм зэреджэр бэхъил. Ауэ бэхъилым и мызакъуэу шэхьихь жерикӏи нэгъуэщӏ псалъи щыӏэщ. Языныкъуэхэм тӏури зэхуэдэ жаӏэ а псалъитӏым къикӏ нэпсей. Ауэ иныкъуэхэм шэхьихьыр нэпсей къудейуэ къанэкъым, атӏэ нэпсейм нэ нэхъ ӏеиж жаӏэ. Сыт абы узэреджэ хъунур адыгэбзэкӏэ? Нэпсей нэхъ гуащӏэжу жыпӏэнумэ дауэдэ? Нэпсейр езым иӏэм щосхь, и мылъкум щосхь, нэгъуэщӏым зыгуэр иритыну, зыгуэр хуищӏэну. Мыдрейр щысхьым и закъуэкъым, езым щосхь езыр и мылъкум. Ауэ икӏи мис а гужьеяуэ нэхъыбэ сиӏарэт, нэхъыбэ къысхэхъуарэт, сиӏэ схэмыщӏарэт жиӏэу, сыт щыгъуи икӏи мис абы кърихуэкӏыу а гупсысэм. Мис ауэдэу щытым шэхьихькӏэ йоджэ, жаӏэ. Ауэ абы и мызакъуэу, мылъкум и мызакъуэу сыт иӏыскӏи нэпсей цӏыхур. Сыт мылъкум нэмыщӏ иджыри сыткӏэ? Нэпсейуэ цӏыхур зэрыщытыфынур щысхьу. А? Чэнджэщ къыдэт жаӏэу бгъэдыхьэмэ, ар дыдэм щысхьу. Сэ сэ гъащӏэр згъэунэхуащи, сэ зэрызгъэунэхуам хуэдэу гъэунэхуи, абы урикъунщ жиӏэу щысхьу ар жриӏэу. И щӏэныгъэм щысхьу, зыгуэр Алыхьым къритауэ щытмэ, ар нэгъуэщӏым жриӏэжу щытмэ, езым зыгуэр хэщӏын хуэдэу къыщыхъуу, къызыщыхъу цӏыху щыӏэ. Сыт теухуауи цӏыхугъэ къулыкъу иӏэу щытмэ, зыми зыри хуищӏэну, езым и щхьэ ӏуэхура. Хыхьэхэкӏ гуэр иӏэу щытми, ара. Мис апхуэдэу нэхъыбэ къеубыд жызыӏа щыӏэ. Ауэ сытмикӏи и лъабжьэр ара, цӏыхур быдэу щытын и щысхьын зыгуэрым. Езыр мылъкур Аллаху Тэхьэлам цӏыхум къащӏритар я ӏуэхур дэкӏын папщӏэ. Цӏыхухэм я ӏуэхур зэблэкӏын папщӏэ. Аращи, Алыхьым мыбы хэфлъхьэ, мыбы хэфлъхьэу щытмэ, мы ӏуэхур дэкӏыну, фи ӏуэхури дэкӏыну, фи хъейри къыхэкӏыну жиӏэу, ауэдэу щытым химылъхьэу щыту щытмэ, мис ар нэпсеягъэра. А хилъхьэн хуейм нэхърэ нэхъыбэ хилъхьэу иригъэлейуэ щытмэ, абы сыт зэреджэр? Исрафура, ирикъухьура. Ауэ мобыи мыдреймикӏи я зэхуакум дэтыр, мис абы сыт зэреджэр? Мис ара хьэлэлагъыр, ауэ абы ар икӏи хьэлэлагъ хъун папщӏэкӏэ зыгуэрхэри игъусэн хуей. Ику ит жиӏэу къыжриӏа бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам. Икӏи иумыкъухь, икӏи иумыкъуз, атӏэ и кум дэт щыжиӏакӏэ, и кум итыр нэхъыфӏура? И кум дэту щытмэ, ауэдэмкӏэ цӏыху хьэлэл, цӏыху жумарт жиӏэу къилэжьынура цӏыху? Ауэ дэ иджысту дыгупсысу щытмэ, зэщэрэ цӏыхухэр абы тепсэлъыхьмэ, лӏо жаӏэр. Ику итыраӏым хьэлэлу ябжыр, атӏэ ищӏыкъухьра. Къыщезэгъым дей, къыщемызэгъым дей, хьэлэли хьэрэми зыри зыхимыдзу, мокӏэ-мыкӏэ псори игъэхьэщӏэу, псоми зыгуэр яхуищӏу. Нтӏэ, мис ауэдэ хьэлэлкӏэ уеджэ, ауэ цӏыхухэм къафӏэщӏыраӏым, атӏэ ар Алыхь Тэхьэлам зэригъэувара зытещӏыхьын хуейр. Ауэ мылъкур динкӏэ зыгуэрхэр хэплъхьэну къакӏуэу щыӏэ. Диным и мызакъуэу езы цӏыхухэр есауэ цӏыхугъэ, напэ жаӏэу ауэдэ зэхэтыкӏэ гуэри щыӏэщ. Мис а лъэныкъуитӏри цӏыхум щыхэлъым дей цӏыху хьэлэлкӏэ ущеджэну цӏыхум. Диным къэкӏуар сэджытыр къэкӏуащи, сэджытыр хегъэкӏ. И унагъуэ зрихьэн хуейщи, мылъку теухуауэ ари зыхуей хуегъазэ. Ауэ абыкӏэ хьэлэл хъукъым, жаӏэ, цӏыхур жумарткӏэ уеджэфыну. Атӏэ цӏыхугъэ хэлъу, цӏыхум яхэту щытмэ, зимыкъузу, зыгуэр яхуищӏэфу, псалъэм и хьэтыркӏэ хьэщӏагъэ теухуауэ, Щымысхьу, къыпкъузыкӏауэ щымыту цӏыхур игъэлъэпӏэфу, игъэхьэщӏэфу, е зыщӏыпӏэ еблэгъауэ щыту щытмэ, зыгуэрым схуритыну пӏэрэ жиӏэу щымысу, езыр япэ ищурэ ириту. Мис апхуэдэурэ хьэлэлагъэ къызэралэжьым мис апхуэдэ зыгуэру. Сэ си мылъкум сэджытыр хэзгъэкӏа, си унагъуэри зыхуей хузогъазэ, си къалэныр щхьэщыкӏа, сыт сэ хьэлэл щхьэ сымыхъурэ? Жиӏэ хъунукъым цӏыхум. Ауэдэм нэпсейкӏэ уеджэ хъунукъым, ауэ икӏи хьэлэлкӏи уеджэ хъунукъым. Цӏыхум и къалэн къудейр игъэзащӏэу щытӏысыжам дей ар ирикъукъым. Атӏэ цӏыхухэми я дей зэхэтыкӏэ гуэр яӏэжщи, мис абыи екӏужу ущыщытым и дей а хьэл дахэр къыщыблэжьыр. Иджы аят жерикӏи аяту япэу къихьыр мыбдежым дей Аль-Лейл сурэм хэт аят лъапӏэра, Уэ амма мэн бэхъилэ уэстэгъна уэ кэззэбэ бил-хьусна. Бэхъилэ жиӏэмэ, сыт къикӏыу щыта? Нэпсей, тенэпсеикӏрэ жи. Уэстэгъна, абы хуэмыныкъуэу, а и мылъку хигъэкӏыным зыгуэркӏэ хуэмыныкъуэу, нэгъуэщӏым естмэ сыт сэ абыкӏэ къысхэхъуэнур жиӏэу, абы хуэмыныкъуэу къыщыхъуу, зи мылъкур зыубыдыжам жи. Уэкэззэбэ бил-хьусна, дахэри пцӏыуэ зыбжам жи. Дахэр сыт? Дахэр жэнэтра? Жэнэтым нэхъ дахэ щыӏэ? Кӏуэ къэзыгъэщӏар нэхъ дахэ, дауикӏ, ауэ дэ къагъэщӏахьэра зи гугъу тщӏыри, жэнэтра щыӏэ дахэр. Лиллэзинэ ахьсэнул хьусна жиӏэу къакӏуэ Къурӏэн. Фӏы зыщӏахэм дахэ къратынущ. Кӏуэ нэгъуэщӏи жызыӏа щыӏэ, ауэ мис ар нэхъ къыхощ. Иджы а цӏыхур и мылъкум щосхь, зыгуэрым иритын хуейуи къыщыхъу, абы зыгуэр къыхуищӏэнуи ауэдэ фӏэщхъуныгъэ иӏэ. Уэкэззэбэ бил-хьусна мыкӏэ жэнэтри пэжкъым, жеӏэ. Мис ауэдэ цӏыхум слӏо Алыхьым кърищӏэну. Фэсэнуессируху лил-усра. Ауэдэр гугъум, гугъум тынш хуэтщӏынущ, яни гугъур ищӏу тынш тщӏынущ. Гугъур ӏейра, мыхъумыщӏагъэра, гуэныхьра? Ара пэтрэ ар тынш хуэтщӏыну, абы кърикӏуэжынур сыт? Абы кърикӏуэжынури адэкӏэ жыхьэнэмэра? Мис мыбдеж занщӏэу къыхэща а нэпсеягъэм и ӏуэхур. Цӏыхум фӏы гуэр щищӏэм и дей а фӏым фӏы къыкӏэлъыкӏуэжу, ӏей гуэр щилэжьым и дей а ӏейми ӏей къыкӏэлъыкӏуэжу е къилъхужу, мис апхуэдэу щытщ. Мис абы тещӏыхьауэращ мы аятым дей къыщыкӏуар а псынщӏэ щытщӏыну ӏей жыхуиӏэр, гуэныхь щӏэныр псынщӏэ щытщӏыну жыхуиӏэр, абы зы гуэныхь ищӏа. Иджы а гуэныхьым нэгъуэщӏри къыкӏэлъыдгъэкӏуэжыну, адрей нэгъуэщӏри абы къыкӏэлъыдгъэкӏуэжыну, мис апхуэдэурэ еджэрэзэхыурэ жыхьэнэмэм хэджэрэзэну, жиӏэурэ ауэдэ цӏыхур. Ипэ дыдэ Алыхь Тэхьэлам къритат ӏэмал. Зигъэкъэбзэну, нэхъыфӏ хъуну. Ауэ езым ар къигъэсэбэпа, бжэр къыхузэӏуихати, абыкӏэ дыхьакъым бжэ хуитымкӏэ. Атӏэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ игъэза, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ дидзыха. Ар Къурӏэнми къыщокӏуэ, я гур абыхэм зэтыдоху. Япэ дыдэ ящыжетӏам щыгъуэ я фӏэщ зэрымыхъуам щхьэкӏэ, я фӏэщ зэрымыхъуам щхьэкӏэ. Мыбы ехьэлӏауэ хьэдис а аятым епхыжауэ хьэдис нэхъ къыхэщу зы хьэдис щыӏэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дыбгъэдэсу жи жэназы гуэрым дыщыӏэу моду жиӏащ, Дэтхэнэ зыми жэнэтым тӏысыпӏэ щыхуэхъунури, жыхьэнэмэм тӏысыпӏэ щыхуэхъунури ятхауэ щытщ, жери. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыми я тӏысыпӏэр, я екӏуэлӏапӏэ хъунур ятхауэ, ар зэхагъэкӏауэ щытщ. Мис иджысту дэтхэнэ зыми дэнэ екӏуэлӏапӏэ тхуэхъунуми ар хьэзыру щытурэ Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Арати, нтӏэ, ауэдэу зэхэкӏауэ, зэхэхауэ щыщыткӏэ абы дыщыгугъыу дытӏысыж хъунуӏэ, жаӏащ сухьэбэ. Сыт адэкӏэ зыгуэрым зыгуэр щӏищӏэжын щыӏэ, ятхауэ, зэхэкӏауэ щыщыткӏэ абы дыщыгугъ хъунуӏэ, жаӏати, хьэуэ, жиӏа. Алейхи сэлату уэсселам. Атӏэ фэ фхуэлэжьыр влэжьыну, адэкӏэ щхьэж къызыхуигъэщӏар Алыхьым тынш щищӏынущ, жиӏа. Цӏыхум езым хилъхьэр хилъхьэну, адэкӏэ дауэдизу хыумылъхьауэ щытмикӏи а пхуиухам ухуэкӏуэну ара? Ара? Ауэ дауикӏи залымыгъэкӏэ абы уагъэкӏуэну, уэ езым къыхэпхыжура? Уэ езым къызэрыхэпхыжари къыбгурыӏуэжыну иужькӏэ. Ар жиӏэри итӏанэ аят, аятым къеджащ. Гугъу пэтрэ тынш щыдощӏ, жиӏэ. А гуэныхьыр къапщтэжу щытмэ, е мыхъумыщӏагъэм сыт щыгъуи тыншыгъуэ хэлъ. Абы ӏэджи пыщӏат. Псалъэм и хьэтыркӏэ дыгъуакӏуэ къащти, тыншщ абы и ӏуэхур. Къэбдыгъуну, абы иужькӏэ зыбгъэпщкӏужыну, абы иужькӏэ зыкъыумыгъэгъуэтыну. ӏэджи пыщӏат абы. Ауэ итӏаникӏи ялэжь абы къыхуагъэщӏам хуэдэу зыгуэрым хуэмыфӏ щыӏэкъым жиӏэ. Аращи, дыгъуэным хуэфӏхэр щыӏэщ. Иджы мыбдежым де Мухьэммэд аль-Амин аш-Шынкъитӏи жери зэхэфха хъун и цӏэ щӏэныгъэлӏышхуэ. Зы гъэщӏэгъуэн, зы хъыбар гъэщӏэгъуэн гуэр жиӏэж мыбдежым де. Зы дыгъуакӏуэ гуэр жи, мис апхуэдэу а дыгъуэным и ӏэщӏагъэ хуэхъуауэ, и гъащӏэр апхуэдэу ихьауэ, иужькӏэ къигъэнэжа жи ар, ӏуэхум къыхэкӏыжа. Къыщӏыхэкӏыжари апхуэдэу тхьэшынагъэм къыхиха хъунтэкъым, ауэ ирикъунщ ар иджы идогъэлей жери тӏысыжащ. Мылъкушхуи бгъэдэлът, и ныбжьри хэкӏуэтат. Иджы зы махуэ гуэрым жи, атӏэ, цӏыхур зыгуэрым еса иджы, сэгъий жыхуаӏэр зэса иджы икӏи хэлът абы. Къигъэнэжа щхьэкӏэ иджыри щыгъупщатэкъым. Зыгуэрым ахъшэ тӏэкӏу ирита жи абы. Кӏуэи жиӏа мо ди гъунэгъум и хадэм ихьи. Зыгуэрхэр къэфыщӏ, къэдыгъуи къысхуэхь, жиӏащ. Къысхуэдыгъуи къысхуэхь. Арати, мо лӏыр ежьэри, жи, къикӏухь, къыпикӏухь, къызэпикӏухьри, жи, а жыхуиӏам мыкӏуэу ахъшэр къезыта дыгъуакӏуэм езым и хадэм къихьэщ, абыжым зыгуэр кърихри къыхуихьа, жи. Ани езым и мылъкум щыщ къыхуихьыжащ. Арати, ишхщ абыжми, ишха иужькӏэ къыжьэдидзыжащ. Мыр жиӏа мы сшхам дыгъуэмэ къыкӏэрихкъым, жиӏащ. Къэдыгъуа имэ къыкӏэрихкъым, жиӏащ. Сэ сшхам къэдыгъуа имэ къыкӏэрихкъым. Мыр къыздипха дэнэ, жиӏащ. Мыр жиӏам исхар, ауэ къыздипхам. Мис абы, мис ар хьэл хуэхъуауэ, ар абы и лъым хыхьауэ, Аллахь Тэхьэлам абы, мис ар псынщӏэ, а мыхъумыщӏэр псынщӏэ щищӏауэ и гъащӏэр ихьу арат. Ауэ абы и пхэнжу нэгъуэщӏ щапхъэ къыпхуэхьыну, мис ар хьэрэм и кӏуэцӏым ехыу щыщу щытмэ. Зыкъищӏэжу, мыр дэнэ къыздикӏар жиӏэу щӏэупщӏэжу. Мес Умар радиаллаху анху и хъыбарым къыхэщ ар псы е шэ къысхуэхь жерикӏи, сегъафэ жерикӏи и щӏалэм унэӏутым жриӏэри, иригъэфа жи шэ, фэнд. Фэндыр сыт зиӏысыр? Фэм къыхэщӏыкӏауэ, нтӏэ, мис ауэдэм иту шэ къригъэфащ. Ефа иужькӏэ и мэри игу ирихьащ. Ай, мыр къыздипхар дэнэ жери щӏэупщӏэжа абы. Мыр жиӏа сэ сэдэкъэуэ, сэджыту ягъэхьэзырауэ махъшэ зыхэтти, жиӏа, абы срихьэлӏати, схуашри, жиӏа, а махъшэм щыщ, абы къыщӏашри сэ къызатащ, жиӏащ. Яни сэджытым щыщ къыхуихьауэрат хуимыту. Арати, Умар радиаллаху анху къыщӏыдигъэкӏыжа жаӏэ, и кӏуэцӏым иригъэтакъым ар. Мис ари щыӏэ, модрейрикӏи щыӏэ. Гуэныхьым гуэныхь къелъхуж, псапэм псапэ къелъхуж жиӏэр, мис ар хабзэу мы дунейм тетщ. Цӏыхум зы гуэныхь къихьа иужькӏэ, адрей иджыри зы гуэныхь дэзылэжьыжарэт жеӏэ. Щӏэныгъэлӏхэм ара щӏыжаӏэр. Цӏыхум гуэныхь къихьа иужькӏэ, абы и тезыру Аллахь Тэхьэлам къытрелъхьэ иджыри зы гуэныхь илэжьыну абы иужькӏэ. Ауэ псапэ илэжьа иужькӏэ, абы теухуауэ къыхуэупсу иджыри зы псапэ иригъэлэжьыну мис апхуэдэ ӏэмал кърет. Яни псапэ цӏыхум илэжьа иужькӏэ, абы къыгуэтыр, къыпытым, абыи къыжриӏэм хуэдэ, сэри сылэжь, си дежкӏи къэӏэбэ, сэркӏи псапэ къэхь. Жиӏэурэ мис апхуэдэу зыр тӏу мэхъу, тӏур щы мэхъу, мис апхуэдэурэ мэбагъуэ цӏыхум и ӏуэху. Гуэныхьри апхуэдэ къабз, гуэныхь цӏыхум ищӏа иужькӏэ, а гуэныхьым и къуэшым, и шыпхъум иӏэт си дежкӏи, сэри схегъэубыдэт, сэри схегъэубыдэт, жиӏэу мис апхуэдэурэ зыӏэпешэ цӏыхум. Мис апхуэдэу цӏыхур абы еса иужькӏэ а псапэр хуэмыщӏауэ щытмэ, фӏы гуэр хуэмылэжьауэ щытмэ, и фэм имыхуэжу, мы дунейм темыхуэжу, зыгуэр къыхуэту, мис апхуэдэу къыщыхъуу цӏыхур мэхъу. Бдзэжьейр псым хэмысмэ гугъу ехьэ, мис апхуэдэу гугъу ехьу мэхъу жаӏэ, зыгуэр ищӏэхукӏэ, зы псапэ гуэр илэжьыхукӏэ, мис апхуэдэу кърихуэкӏыу мэхъу жаӏэ цӏыхум и гум. Гуэныхьри апхуэдэ къабз. Гуэныхьыр ар зыщӏу еса цӏыхум ар щимыгъуэтым и дей е щимыщӏам и дей мы дунейм темыхуэжу мэхъу, къилъыхъуэу мэхъу. Дауэ къэзгъуэта хъуну, дауэ злэжьа хъуну жиӏэу. Уеблэмэ, цӏыхум-тӏэ зыгуэр къыщилъыхъуэр, къилъыхъуэр фӏэӏэфӏу, абы ӏэфӏагъэ гуэр къыхихыу щыщытым и дейра. Ауэ апхуэдизкӏэ цӏыхум ирегъэлейр икӏи ӏэфӏагъ лъэпкъ хэмылъыжу щытым икӏи зэресам къыхэкӏкӏэ гуэныхь зылэжь щыӏэ, есащ. Псалъэм и хьэтыркӏэ мес а фадэ изыфэ. Фадэм ӏэфӏагъ гуэр хэлъ? Хьэ ирафрэ? Зыгуэр зы фадафэ гуэрым жиӏэт. Зыр ӏэфӏу изофри жиӏэ зы стэчаным. Етӏуанэ стэчанымкӏэ си щхьэ узар абыкӏэ согъэхъуж жи. Етӏуанэ щӏрифыр ӏэфӏагъ абы хэлъыжым, мыдрейм теухуауэ ифыжурэ ара, гуэныхьым гуэныхь къыкӏэлъокӏуэ жыхуаӏэра. Ар япэрей аятым теухуауэ. Етӏуанэу Ат-Тэгъабун сурэм щыщу къехь Ан-Нэуи рахьимэхуллах, Уэ мэн юкъэ шухьэ нэфси, фэулаикэ хумул муфлихьун. Цӏыхум и псэм хэт хэщӏыхьауэ хэт нэпсеягъэм цӏыхур къелыжауэ щытмэ, абы къеламэ, мис ахэр ехъулӏащ, мис ахэм я насыпщ, жеӏэ. Мис апхуэдэ аят. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а нэпсеягъэр цӏыхум хэщӏыхьауэра, езым хэтщ. Ауэдэу къохъу. Уеблэмэ, сабий, сабийм хуэдэу унэпсей жаӏэ. Сабийм нэпсеягъэ хэлъ убыдыну, езым зыри иримытыну, мис ауэдэу щытщ. Ар Алыхь Тэхьэлам цӏыхум къритар. Абы фӏы ӏэджи хэлъщ-тӏэ. Цӏыхум сыт къыӏэрыхьэми, мокӏэ идз, мыкӏэ ихь, мис ауэдэу щыту щытмэ, ар икӏи цӏыху хъуну. Абы мис а сэ Сыпсэуну сыхуейщ, жиӏэу къегъэлъагъуэ. Цӏыхур къызэралъхум, дунейм къызэрытехьэу занщӏэу щӏедзэ, жаӏэ ар. Абдеж щыщӏэдзауэ и псэр хэкӏыхукӏэ псэуну, псэуну екъуу, апхуэдэу ищӏа Алыхь Тэхьэлам. Ауэ, дауикӏи, зы гъунапкъэ гуэрхэм уиту щытмэ, цӏыхуу укъызэтонэ, ауэ абыхэм уикӏыу щытмэ, цӏыху сурэтым уокӏ. Аращи, мыбдежым дэ и псэм нэпсеягъэ хэлъщ, имыгъэдахэр мис а шухьра, езыгъэлейра, щыщымысхьын хуейм дей щысхьу, зыхилъхьэн хуейм химылъхьэу, мис апхуэдэу щыту. Мис абы Алыхьым ущихъумауэ щытмэ, абыи ущызыхъумэфынур Алыхь Тэхьэлара. Мис ар апхуэдэ цӏыхур ехъулӏауэращ. Иджы мы аятыр къыздэкӏуам уеплъыжу щытмэ, абы ипэкӏэ унагъуэ ӏуэхур къыхэща фи щхьэгъусэхэм, фи бынхэм, фи бий яхэтщ, абыхэм фитнэ кърокӏуэ, жиӏэри аятхэр къэкӏуа иужькӏэ, мис итӏанэм къэкӏуауэра нэпсеягъэм къелу щытмэ ехъулӏащ. Яни унагъуэ ӏуэхум теухуауэ икӏи а нэпсеягъэр ӏуэхум хэмылъу щытмэ, а унагъуэм я насыпщ, жиӏэ хуэдэура. Псалъэмакъ нэхъыбэу унагъуэм сыт къыщӏэхъур? Мылъкура е цӏыхухъур щосхьри, абы теухуауэ псалъэмакъ къохъу. Е ягъэгужьей цӏыхухъур, дэни къих, къытхуэхь, жарикӏи дэни кърихыурэ, къахуихьурэ, гуэныхьым къыхихами, къидыгъуами, нэгъуэщӏами, иужькӏэ абы псори тоунэхъуэж, мис ара фи бий яхэтщ щӏыжиӏэр. Сытми, мылъкум куэд елъыта унагъуэр унагъуэ хъун папщӏэ. Мис а и псэм и нэпсеягъэ жыхуиӏэр. Ар хэту цӏыхум къалъху, ауэдэу щыт, ауэ абы елэжьын хуей цӏыхур, абы еныкъуэкъун хуей. Цӏыхум жи мис ауэдэу иригъэлейуэ мис а хьэлыр хэлъу щытмэ, и кӏэухри ӏей хъу хабзэщ. Цӏыхум мылъкур егъэлеяуэ фӏыуэ илъагъуу щытмэ, а мылъкур абы и гум пыкӏыну. Ауэ и псэр хэкӏмэ, адрей дунейм къыщыщӏидзмэ, дэнэ здэкӏуэнур? Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Ауэ мис ар къезыщӏэ цӏыхум и мылъкур къытезыхыр фӏыуэ хуэлъагъуну? И бын дыдэрауэ щытми, е къэзылъхуарауэ щытми, икӏи фӏыуэ илъагъунукъыми. Нтӏэ, хэт и цӏыхум и псэ хэзыхыр? Алыхь Тэхьэлара? Дэ мыуэдэ мылъку модизу сыдэзыхьэхауэ сызыӏыгъым, жиӏэу, абы сыхэзыгъэкӏыжым, жиӏэу, абы зыгуэр игу къэкӏынкӏэ хъунуӏа? Мыбы хьэ сыхуомыгъэтрэ, мыбы хьэ сыхэпхыжрэ, хьэ сыбгъэунэхъурэ жиӏэнкӏэ хъун, модрей дэнэ сыпхьрэ, жиӏэу Алыхь Тэхьэлам и дей нэмысын гуэр жиӏэнкӏэ хъун, мис ара теунахъуэ жаӏэ. Зэрыжытӏауэ, цӏыхум езым и бын дыдэ теухуауэ и мылъкур къытрихыну къищӏу щытмэ, ар абы фӏыуэ хуэлъагъуну, и къэзылъхуахэрэ къилъхуахэрэ ар дэӏэбейуэрэ Алыхь Тэхьэлам дей нэсынкӏэ хъун цӏыхур. Тӏэуаф сщӏыт, Кэхьбэм дей тӏэуаф щысщӏти, зылӏ абдежым дей срихьэлӏати, жи, дугьэуэ мы зырат жи ищӏыр. Аллахумэ къини шухьэ нэфси, Я Аллахь, си псэм нэпсеягъэ хэлъым сыщыхъумэж, жи. Мис аятым къызэрыкӏуам дыдэм хуэдэу, Я Аллахь, абы сыщыхъумэж, жиӏэу, нэгъуэщӏ зыри жиӏэххэтэкъым. Арати, сыт мыбы нэхъ тебгъэчыныхьрэ, жысӏэри сеупщӏати, жи, а си псэм нэпсеягъэ хэлъым сыкъелмэ, псоми сыкъелащ, жи сэ. Сыт хуэдэ гуэныхьми, цӏыхур-тӏэ зыгъэгужьей, зыгъэгужьейр ара, гужьея иужькӏэ сытри ищӏэну цӏыхур, сыт хуэдэ мыхъумыщӏэрикӏи. Иджы хэт фи гугъэт а лӏыр? Абдуррахьман ибн Ауф, а сахьаби лъапӏэрат. Сахьабэхэм нэхъ къулей дыдэу яхэта хужыпӏэну мис арат. Ара пэтрэ гузавэт а нэпсеягъэм теухуауэ. Иджы ара аяту къихьыр. Адэкӏэ хьэдисхэр жиӏэрикӏи, хьэдисхэм щыщу зыбжанэ блэкӏащ нэпсеягъэм теухуауэ. Езы бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, сэ сынэпсейкъым, нэпсеифи къызэвмыплъ жиӏэу блэкӏатэкъэ? Сытыр яхуищӏу? а цӏэр къыфӏамыщын щхьэкӏэ яхуэупсу. Мис ар къыхэща иужь дыдэу дызэджа хьэдисхэм яхэта цӏыху жумартымрэ цӏыху нэпсеймрэ зэщхьэ жери, мис а гъущӏ джанэ щызытӏагъэ жерикӏ. Щыӏаӏэ, мис ахэра зи гугъу ищӏыр Ан-Нэуэуи рэхьимэхуллах. Мис ахэр блэкӏащ, ауэ блэмыкӏауэ мы зыр жери зы хьэдис закъуэ къехь нэпсеягъэм теухуауэ. Джабир, радиаллаху анху, къиӏуэтэжауэ Алыхьым и лӏыкӏуэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, жиӏауэ, Иттэкъу, иттэкъу зулм, жи, зулымым, залымыгъэм фыщышынэ, жи. Фэиннэ зулмэ зулуматун еумэл къиямэ, а залымыгъэр къемэт махуэм зулумат хъунущ. Лӏо зулумат? Кӏыфӏыгъэ хъунущ, кӏыфӏу и пащхьэ къиувэжынущ. Абыкӏэ къыщӏедзэри, иджы щхьэхуэу зыгуэр къыхегъэщ, уэттэкъу щухьэ, мис а нэпсеягъэми фыщышынэ, жи. А нэпсеягъэра фэ фи япэкӏэ щыӏахэр зытеунэхъуар. Абы къыхэкӏкӏэ лъы ягъэжа, я лъыр ягъэжэжа, я хьэрэмри хьэлэл ящӏащ, хьэрэмри хьэлэл ящӏащ. Мис ар. Залымыгъэм фыщышынэ, жи. Залымыгъэр Зыгуэрым лей епхынра е лей хэплъхьэнра зы щӏыпӏэ. Ар Алыхь хьэкъыу щытынкӏэ хъуну, цӏыху хьэкъыу щытынкӏэри хъуну. Мис абы фыщышынэ, абы ар кӏыфӏыгъэ хъуну, жи къемэт махуэм. Мис а кӏыфӏыгъэ жыхуиӏэр пэж дыдэу кӏыфӏ дыдэ Хъунущ жызыӏэу къизыха щыӏэ, къемэт махуэм цӏыхум здэкӏуэнур имылъагъуу, здэкӏуэн хуейр имылъагъужу мис апхуэдэу кӏыфӏыгъэм къыхэнэнущ. Языныкъуэм хьэлъэ хъунура цӏыхум и ӏуэхур, жаӏэ, а мис а лейр зэрихьэу щыщытмэ. Ауэ дэ нэхъыбэу дызыхуейм дежым де адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэра, а нэпсеягъэм фыщышынэ, жиӏэ. Ущышынэн хуейуэра абы? Цӏыхур сыт зыщышынэр? Хьэкӏэкхъуэкӏэ бзаджэм щошынэ, жи. Дыгъужьым щошынэ, аслъэным щошынэ, жи. Мис абыхэм, мис абыхэм уазэрыщышынэм хуэдэу ущышынэн хуейуэра, ауэдэ гуэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Ущӏыщышынэнур сыт? Ущӏыщышынэнур ар уз жера, абы утеунэхъуэну жера, япэм щыӏахэри игъэунэхъуа, щигъэунэхъуакӏэ дэ дэри ара, дэри дыцӏыхущ ахэр зэрыцӏыхум. Хуэдэу. Дауэдэу ахэр зэригъэунэхъуар? Лъы ягъэжащ. Цӏыхур мылъкум щысхьмэ, лъы гъэжыныр абыхьэ къыхэкӏрэ? Хэт къыдгуригъэӏуэну? Яримытын щхьэ мэзауэри и лъыр ягъажэ, ара? Ауэ ар абы хиубыдэрэ? Ар цӏыхум и мылъкур иримытын щхьэ пэщӏэувэну хуиткъэ къеныкъуэкъум? Дауэ жыпӏащ? И мылъкур игъэбэгъуэн щхьэкӏэ зыгуэрым и лъыр игъэжыну зэригъэхьэну, ара? Иджыри сыт жыфӏэну? Нобэ къэхъурэ абы зыгуэр? Мылъку щхьэкӏэ лъы ягъажэ? Нтӏэ, зыгуэр къэхъумэ ара къыщӏэхъур? Мис ар къезыӏыхыжынури зратыжынури къапщтэу щытмэ, а зыгуэр нэпсеягъэ гуэр къатекӏуэра, езытыжынуми естыжынукъым жери мэув, мыдрейм икӏи къызэптыжынущ жери икӏи, а сэ сысейщ жери нэпсеягъэм зэрихуэу ари пэщӏоувэ, ар абы щыщщ. Мыдкӏэ уэ мылъку убгъэдэлъу, ауэ бгъэдэлъ пэтрэ мыдкӏи цӏыхухэр хуэныкъуэу, итӏани зыри яхуомыщӏу щыту щытмэ, абы сыт къикӏынур? Абы къикӏынур зым зиӏыгъын, мыдрейм зыгуэр жиӏэн, ещанэ жиӏэным и закъуэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ, нэгъуэщӏыпӏэи нэсынкӏэри хъун. Мис апхуэдэрэщ щытым иджы. Я лъыр ягъэжащ, абыхэм езыхэм я лъыр ягъэжа. Исраил и бынхэр къащти, абыхэм къащыщӏахэм щыщу сыт фщӏэжрэ? Мис а Аль-Бакъэрэ сурэм а жэм жиӏэу и хъыбарыр къыхэщыр. Ар сыт зытеухуэжар? Ар къыщӏэхъуар сытыт? А жэмыр фӏагъэжыну Алыхь Тэхьэлам щхьэ унафэ къахуищӏат? Зэгуэрым дауэ жиӏа? Нтӏэ, мис а яукӏар щӏаукӏатэр зэблагъитӏ зэрыукӏыжауэрат абы и мылъкур зыӏэригъэхьэн папщӏэ. Ауэ мис ар къахуэщӏэтэкъым, мис апхуэдэу а жэмыр фӏагъэжыну Алыхьым унафэ къахуищӏауэ щыта. Мис ар абы и щапхъэ. Мыкӏэ хьэрэмыр хьэлэл яригъэщӏащ а нэпсеягъэм къыхэкӏкӏэ. Алыхь Тэхьэлам мыр фымыщӏэ къажриӏа пэтрэ езыхэр нэпсеягъэ къатекӏуэри икӏи ящӏа, хьэрэмыр хьэлэл ящӏа. Сыт абы и щапхъэр? А бдзэжьейм теухуауэ щэбэтым бдзэжьей къэвубыдыну фыхуиткъым жиӏэу хьэрэм щащӏам лӏо ящӏахэр? Джумгьэм дей халъхьэти, тхьэмахуэ махуэм къыхахыжт. Мис ар абы и щапхъэ. Ара аят, ара хьэдисрауэ тӏэкӏу нэдгъэсыжу къызыхуэтхьэсыжу щытахэр. Езыр а нэпсеягъэр къызыхэкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, щхьэусыгъуитӏ нэхъ ину хэлъщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Зыр Цӏыхум мылъкур езыр фӏыуэ илъагъураӏым. Сэ мылъкур фӏыуэ слъагъукъым, жи. Сэ фӏыуэ слъагъур а мылъкум къыпхуищӏэращ, жи. Абы узыхуишэращ. Аращи, мис абы теунахъуэ сытми. Мылъкур езыр зэрымылъкум щхьа, ахъшэр зэрыахъшэм щхьа, дыщэр зэрыдыщэм щхьа фӏыуэ слъагъураӏым, атӏэ мыбы нэгъуэщӏ зыгуэр къызегъэхъулӏэри, мис а къызэхъулӏ, абы къызигъэхъулӏэхэр сфӏэфӏщ, жи сэ. Аращи, абы дехьэхри, зегъэунэхъуж, абы ищӏыӏужкӏэ джы игъащӏэкӏэ псэуну къыщохъуж цӏыхум-тӏэ. Игъащӏэкӏэ псэуну къыщохъуж, и гугъэр жыжьэ макӏуэ. Ар зы. Ауэ абы нэхъ ӏеижу зыгуэр щыӏэ. Мылъкур зэрымылъку къудейм щхьа фӏыуэ илъагъу. Зыкӏи къимыгъэсэбэпу щытми икӏи зыри иримыщӏэнуми, езыр еплъмэ и гур хэхъуэу, мо зэщыкъуихрэ дэплъу щытмэ, нтӏэ и ӏиманым зихъуэжу. Зыгуэрым мылъку хъарзынэ зригъэпэщати, а мылъку зригъэпэщар щишхыжын махуэ бжыгъэхэри къищэхуа, жиӏащ. Къыхуэщэхуну. Яни хуэмышхыжын хуэдиз зралъэфалӏэ цӏыхум-тӏэ. Езыр сыт, псалъэм и хьэтыркӏэ, илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏ егъэлей къыхуэнэжауэрэ мо зрилъэфэлӏар илъэс щищкӏэ, щэкӏэ пхуэмышхыкӏри хъун. Ауэ щогугъ зыгуэрым къуаргъыр илъэсищэкӏэ мэпсэу жаӏэу зэхихати, илъэсищэ, илъэситӏкӏэ сеплъын зэрыпсэум жери ириубыдауэ исщ жыпӏэ. Иджы мис арауэ щытмэ, къыдгурыӏуауэ щытмэ, и щхьэусыгъуэр, а щхьэусыгъуэм и пхэнж гуэр а ӏуэхум епхьэлӏэн хуейуэра дыджу щытми икӏи. Мис а мылъкур сэ езым сыдихьэхыураӏым, атӏэ адэкӏэ абы узыхуишэра сэ сфӏэфӏыр жиӏэу щытмэ, мис а узыхуишэм теухуауэ мис абы егупсысын хуейуэра. Мис а ипэкӏэ блэкӏа къэна, къэнагьэт жыхуиӏэ цӏыхум иӏэмкӏэ арэзыуэ. Шыӏэныгъэ жыхуаӏэр зыхигъэлъыфу, илъагъуу хъуар къыӏэрыхьэну хуэмейуэ, а иӏэр фӏэдахэу, фӏэфӏу, мис апхуэдэу абы хэту, абы зригъасэу щытмэ, мис ар и ӏэмалхэм ящыщ зыщ. Мыкӏэ гугъэ кӏыхь жыхуиӏэр, ар зэрыщхьэгъэпцӏэжыр махуэ къэс болъагъу. Езым зэщӏэкъыдалъхуа къэзылъхуахэм и гугъу тщӏыхэ, езым и ныбжьэгъу, и ныбжьым иту, е нэхъыщӏу дауэдиз дуней зыхъуэжыр, мис абы зыгуэр къыхихын хуей цӏыхум зы дерс гуэр. Мыкӏэ нэпсейхэм я хъыбар, я хъыбархэр зэхихыу щытмэ, нэпсей фӏыуэ зылъагъу щыӏэ? Нтӏэ, а зым фӏэкӏа хэмылъауэ щытмэ, абы и гур щыкӏын хуей. Итӏанэ цӏыху, цӏыхухэм нэпсей зэрафӏэмыфӏым хуэдэу, зы нэпсейм адрей нэпсейр фӏыуэ илъагъукъым, жаӏэ. Абыи теухуауэ ӏэджи жиӏэфынущ. Ар ауэдэу щыщыткӏэ, абыи къыгурегъаӏуэ. Хъыбар ӏэджи щыӏэт а нэпсейхэм теухуауэ, хьэрыпым тхылъ щхьэхуэхэр ятхауэ щыӏэ. Аль-Джахьиз жари яӏэ хьэрыпхэм зы тхакӏуэшхуэ гуэр. Аль-Бухъэла жерикӏи, нэпсейхэр жерикӏи хъыбар ӏэджи зэхуихьэсауэ ит. Уеблэмэ, мис а хьэдисхэр къызэраӏуэтэжым ещхьу, мыуэдэ, мыуэдэм къыджиӏэжа, мыуэдэм къыджиӏэжа, мыуэдэм къыджиӏэжащ жиӏэурэ, я цӏэхэр жиӏэурэ жеӏэ. Кӏуэ, зы щӏыпӏэхэм дей ирегъэлей абы, ауэ итӏанэкӏи пэж гуэри, пэж гуэри щыжиӏэ къохъу. Нэгъуэщӏу Аль-Хъатӏиб Аль-Багъдади жерикӏи, абы икӏи Аль-Бухъэла жерикӏи абы тхылъ иӏэ а нэпсейхэм я хъыбар. Дэрикӏи щхьэхуэу тхылъ димыӏэми урихьэлӏэну куэд. Фэрикӏи псоми хъыбар зырыз фщӏэуэ къыщӏэкӏын нэпсейхэм теухуауэ, ауэ нэгъуэщӏхэм теухуауэ, фи щхьэ темыухуауэ. Аль-Джахьиз итхыжахэм ящыщ зыгуэр къэувауэ уаз итт жи. Мыуэдэу сэджытым мылъкур хигъэщӏкъым, зыгуэр птыми Алыхьым къуитыжынущ, жиӏэурэ мис а дызэджахэр яжриӏащ. Арати, мыдрейр къэкӏуэжри, жи, и мылъкуу унэм щӏэлъу хъуар итащ жи сэдэкъэуэ. Итыжри зэман дигъэкӏащ жи. Зэман дигъэкӏрикӏи зыри къихъуэжтэкъым жи. Арати, кӏуэри жи а имам хуэдэм уаз къэзытам къызэпщӏар сыт жиӏащ, сыбгъэунэхъуа. Мыуэдэу мыбы и пӏэ къиувэжыну жыпӏэрикӏи си мылъкур зыри къэмынэу стащ, жиӏа, модиз лъандэрэ сожьэри зыри зыри къысхэхъуэжкъым, зыми зыри къихьыжкъым, жи. Мащӏэми куэдми, жи. Дыгъуакӏуэм къызищӏэнтэкъым, жи, а уэ къызэпщӏар. Мис ар абдежым дей къыпигъэувэр а Джахьиз. Алыхь Тэхьэлам зыгуэр къуитыжын, мыр тыи къуитыжын жыхуиӏэм къикӏыр занщӏэу, мыбыкӏэ иплъхьэм мокӏэ занщӏэу къипхыжын аракъым. Абы ӏэджи къокӏ-тӏэ. Е занщӏэу къуитыжын, е иужькӏэ къуитыжын, е нэгъуэщӏ ӏэджи къуитын, абы и пӏэкӏэ ӏэджи ещхь, гузэвэгъуэ гуэр пщхьэщихын, ӏэджэуи къыбгурыӏуэ мэхъу. Итӏанэ ар щыптым и дей, мыр узотри, пщэдей къызэптыжыну жыпӏэу, мыр бэзэрым утет уи гугъэ. Ауэдэу птыну ухуиткъым, ауэдэу птыуэ щыту щытмэ, мэкӏуэд абы и купщӏэр. Аращи, езым и лажьэщ ар. Бэзэрым тетым хуэдэу егупсысарат ӏуэхур. Итӏанэ а гъэунэхугъэ жыхуиӏэр зыри щыӏэжынутэкъым. Цӏыхум зыгуэр зэрищӏу, а фӏы гуэр зэрищӏу, абы теухуауэ занщӏэу зыгуэр, занщӏэу зыгуэр къылъэӏэсыжу щытатэмэ, а гъэунэхугъэ жыхуаӏэр щыӏэжынутэкъым. Факъыри мы дунейм къытенэжынутэкъым, жаӏэ. Зэлэу ящӏынутэкъым. Сыт нэмэз, нэмэз сщӏымэ, модиз къысхуэхъуну, модиз, модым сщӏэмэ, мы къысхэхъуну, жаӏэурэ, мис абыкӏэ псори зэблэкӏыу хъунут. А гъэунэхугъэ жыхуаӏэр кӏуэдыжыну итӏанэ. Имам Абу Хьэнифэ, рахьимэхуллах, цӏыху нэпсейр щыхьэту згъэувынукъым сэ жиӏэрт. Зыгуэр къэхъуауэ, сэ слъэгъуащ жиӏэу къэкӏуауэ щытмэ, нэпсейуэ къацӏыхуу щытмэ, ауэдэр щыхьэту абы и щыхьэтыр къэсщтэнукъым, сэ жиӏэрт. Абы щытмэ, а цӏыху нэпсейм сыт щыгъуикӏи ӏуэхур зэрыщымыту елъагъу, ирегъэлей. А егъэлеиныгъэр зыхэлъ цӏыхур цӏыху захуэу, цӏыху пэжу пхужыӏэну. Цӏыху нэпсейм уеплъмэ, уи гур быдэ пхъашэ ещӏ, уи гум нэщхъеягъэ кърелъхьэ, жиӏэ зыгуэр. Цӏыху хьэлъэ, цӏыху хьэлъэ жыхуаӏэм убгъэдэсмэ, уэри хьэлъэ узэрыхъум хуэдэу. Мис абы ещхьурэ цӏыхум нэхъ нэпсей дыдэу яхэтыр, жи, зи щӏыхьымкӏэ нэхъ жумарт дыдэрэ, нэхъ жумарт дыдэу щытыращ, жаӏэ. Хэт ар къызыгурыӏуа? Нэхъ нэпсей дыдэр зи щӏыхьымкӏэ нэхъ жумартыращ, жаӏэ. А? Къывгурыӏуа зыгуэрым? Сыт къыхужаӏэми, сыт къыфӏащми икӏи зыри къыфӏэмыӏуэхуу, и щхьэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыми емыгупсысу. Абыкӏэ жумартщ ар, сыти жыфӏэ, сыти фщӏэ, сэ мыуэду сыщытынущ, жиӏэу. Абыкӏэ абы нэхъ жумарт щыӏэ. Мис ауэдэм нэхъ нэпсей щыӏэкъым, абы щытмэ, щысхьыну ар и цӏэми щхьэкӏи гузавэ, къыхужаӏэным щхьэкӏи гузавэ, аращи, ар егъэлеяуэ. Нэпсейуэ щытыну. Яни укӏыти хэлъ, хьэтыр гуэри илъагъунукъым жиӏэурэ. Тхылъ Ибн аль-Джэузи и тхылъ Тэлбис Иблис жиӏэ. Урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏауэ щыӏэщ, ара? Дауэдэу фӏащар сыт? А? Мис абы шейтӏаным цӏыхухэр къызэригъапцӏэ жерикӏи, мыхьэр къызэригъапцӏэ, мыхьэр къызэригъапцӏэ жерикӏи топсэлъыхьри, абы къэвгъуэти фымыщхьэхыу, мылъку зыбгъэдэлъхэр къызэригъапцӏэ жерикӏи хэтщи, зэ феплъыж абы. Цӏыхум Мылъку иӏэщ иджы, атӏэ къыпкӏэрыкӏыну шейтӏаным? Къыпкӏэрыкӏыну? Атӏэ абдежми зы гъэщӏэгъуэну Ибн Аббас и псалъэ къехь. Япэ дыдэ дыр ахъшэ щытрадзам щыгъуэ, ахъшэ щащӏам щыгъуэ, Иблис ахъшэр къищтэри, И нэм щӏилъхьащ, и ныбэм трилъхьащ, ба хуищӏащ. Итӏанэ жиӏащ, Уэркӏэ, жиӏащ, уэркӏэ сэ цӏыхухэр згъэунэхъуну, уэркӏэ ахэр диным исшыну. Мис уэ фӏыуэ укъалъагъумэ, нэгъуэщӏ зыри сыхуей. Ширк ямылэжьми, нэгъуэщӏ ямылэжьу щытмикӏ, а зымкӏэ сызэфӏэкӏыну сэ, жиӏащ. Ар Ибн Аббас и псалъэу къаӏуэтэж. Ауэ гъэщӏэгъуэну зэпкърех абы цӏыхухэр абы зэрытеунахъуэри, абы феплъыж. Дэ ди дерсыр зыхуэтщӏыжу абы къихьа гуэр жытӏэн, нэгъуэщӏ гуэр къыпыдгъэувэжынщи. Мис а мылъкум мылъку бгъэдэлъу, ауэ и щхьэр къигъэпцӏэжу жи. Псапэ ищӏэн ауэдэфэ тету жи, ауэ и лъабжьэм укӏэщӏэплъу щытмэ, нэгъуэщӏ гуэр, фэрыщӏагъэ гуэр хэлъу къыщыщӏидзыж щыӏэщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, хьэж цӏыхум ищӏын хуей е умрэ ищӏыну хуей. Хьэж псапэ, псапэшхуэ къыдокӏуэ, умрэ псапэшхуэ къыдокӏуэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ хьэжра къезыхуэкӏыр. Атӏэ фэрыщӏагъ гуэр ӏуэхум хэлъщ, тӏэкӏу зиплъыхьыну, тӏэкӏу зытригъэуну хуей. Мыкӏэ щыӏащ, хьэж ищӏащ, жаригъэӏэну хуей, мис ауэдэ гуэр хэлъщ. Ар къыщыщӏэщыр дапщэщ? Ар къыщыщӏэщыр цӏыхур зыгуэрым икӏын хуей щыхъум и дейра, зыгуэрым хэдэн хуей щыхъум и дей къыщӏощ ар. Хьэж ирисщӏыну модиз ахъшэ згъэтӏылъауэ щылъщ, жери щӏэныгъэлӏ жиӏат зыгуэрым икӏи, Хьэж пщӏа жиӏа уэ? Нэхъ ипэӏуэкӏэ хьэж пщӏа? Нтӏэ, сщӏащ. Нтӏэ, хьэж пщӏауэ щытмэ, мы мылъкумкӏэ зыгуэрым и щӏыхуэ, и щӏыхуэ тӏэкӏу хуупшыныжамэ, нэхъ псапэт, жиӏа. Ар нэхъ псапэт, щыжиӏэм абы сыт жиӏа? Сэ хьэжыр нэхъ къызощтэ, жиӏа. Си гур абыкӏэ нэхъ йокъу, жиӏа. Мобы естыну си гур пыкӏым, жиӏат зыгуэрым. Нтӏэ арамэ, жиӏа, уэ хьэж ӏуэху зепхуэм, жиӏа. Уэ сыкӏуати, сыкъэкӏуэжати, хьэж ищӏати, жыпӏэну ара, жерикӏи, мис апхуэдэ жэуап къритыжащ. Мис абы ещхьу Аль-Къалди Ияд зы хъыбар гуэр итхыжа, Бухлул жери малики щӏэныгъэлӏ, абы дей къэкӏуат зылӏ хьэж сщӏынущ, жери. Хьэж пщӏа, жиӏа, жи къеупщӏа, сщӏащ, жиӏа. Ауэ иджыри сыкӏуарэт жысӏэу си нэ къыхуокӏ, жиӏа. Дапщэ, жиӏа, къэбгъэхьэзырар хьэжри пщӏыну? Мыуэдиз, жиӏа. Нтӏэ, жиӏа, а къэбгъэхьэзырам? Къэхьи, жиӏа, мыдей къэгъэтӏылъи. Хьэжипщӏ абыкӏэ пщӏауэ, ауэдэ псапэ къэпхьауэ, ауэдэу ухъуну укъызогъэгугъэ, жиӏа сэ, хьэжипщӏ. Арати, мор и гур зэӏухауэ къыхуихьа, дзыхь хуищӏт мы щӏэныгъэлӏыр, щӏэныгъэлӏышхуэ дзыхь щӏыхуумыщӏыни хэлът. Ади къыхуихьри, щӏыпӏэ кӏэщӏилъхьэри, жиӏа Аль-Бухлулым. Хуэныкъуэ гуэр къыӏухьэмэ, зыгуэр ириту. Зыгуэрым щӏыхуэ телъу къыӏухьэмэ, абы ириту. Зыгуэрым къэсщэну сыхуей, ауэ хуэсшиин сиӏэкъым, зэрыжаӏэм ещхьу, ауэдэ къакӏуэмэ, мис абы иритурэ, мис ауэдэу игъэкӏуэдащ. Мис ара абы къригъэкӏыр, хьэжипщӏ псапэ къозгъэхьащ, жери. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам.